Qué rollo, gente, que andamos en Jiménez, Chihuahua, transmitiendo aquí en vivo para que watchen el soundcheck un ratito. Ahí va. ¿Le calamos otra? Bien, yo bien. A ver, vamos a calar otra nomás. ¿Tienes un pulito? Y también un buen piquito. A ver, ¿qué comentaron? Ok. No mames, güey, graba bien, güey. Ahí, verga. Ok, para calar. Vámonos. La forma correcta de hacerte el amor. Bórrame tu número de mi iPhone. No quiero estarte marcando. Tú bien sabes cómo soy. Solo dejar que tus amigas me digan que es de tu vida. Espero que te quiera mucho, mucho más que yo. La forma correcta de hacerte el amor. Bórrame tu número de mi iPhone. No quiero estarte marcando. Tú bien sabes cómo soy. Solo deja que tus amigas me digan que es de tu vida. Espero que él te quiera mucho, mucho más que yo. Espero que él te quiera mucho, mucho más que yo. Y ese ruidajo. Cable. Hasta me dan toques el micrófono en la boca. ¿Solo freno, viejo? El cable va. Ahí quedó, ¿no? Ya, con eso va. Córtame, chavo. Saludos.